Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan selamat datang kembali di channel Akang Sadam. Oke, pada video kali ini saya akan mengupgrade RAM dan SSD di laptop Acer seri SF31454G. Nah, di sini kita akan mengupgrade tanpa harus menginstal ulang sistem operasi. Artinya, kita tetap akan menggunakan sistem operasi yang lama dari hard disk. Kita tinggal akan migrasi saja ke SSD. Nah, untuk memori, di sini saya menggunakan memori merek Lexar dengan kapasitas 4 GB. Ini seperti ini. Sedangkan untuk SSD, di sini juga tetap saya menggunakan SSD merek Lexar. Ini SSD NVMe dengan kapasitas 256 GB. Nah, jadi sistem operasinya kita akan pindahkan ke dalam SSD ini. Oke, buat kalian yang penasaran, silakan tonton video ini sampai selesai. Oke, sekarang laptopnya kita akan bongkar dulu. Ini kita akan buka dulu penutup di bagian bawah, penutup casing bawah. Kita akan buka dulu skrupnya. Sekarang kita akan cungkil di bagian sini. Kita akan buka Oke, sekarang kita akan cungkil casing di bagian bawah sini. Nah, seperti ini ya. Nah, ini komponen bagian dalam, ini bisa dilihat. Nah, untuk memori terdapat di bagian sini, dan untuk SSD kita akan pasang di bagian sini. Ini slot untuk SSD NVMe. Oke, sekarang kita akan melepaskan dulu konektor baterai di bagian mainboard, bagian sini. Kita akan lepaskan dulu. Ini biar lebih aman di saat kita memasang SSD dan memori. Nah, ini memorinya akan saya buka dulu. Ini ya memorinya. Nah, sekarang memorinya kita akan pasang di slotnya di bagian sini. Jadi ini kita akan lepaskan dulu. Nah, kita angkat saja seperti ini ya. Nah, ini slotnya sudah terbuka. Sekarang tinggal kita pasang saja seperti ini memorinya. Oke, sekarang kita akan tutup kembali penutup memori. Nah, sekarang kita akan memasang SSD bagian slotnya. Ini SSD-nya akan saya buka dulu. Nah, ini SSD NVMe merek Lexar. Saya buka dulu penutupnya. Ini sangat kecil. Nah, di sini juga terdapat skrup. Ini skrup bawaan. Oke, sekarang kita akan pasang di bagian slot bagian sini. Kita pasang. Oke, sekarang kita akan pasang skrup bawaan ini.
seperti ini ya, bisa dilihat. Sekarang kita akan pasang kembali konektor baterai di bagian soket mainboard. Oke, sekarang jika sudah terpasang, kita tinggal menutup saja casing bagian bawah. Ini kita akan tutup kembali casing dari laptop ini. Kita pasang kembali skrupnya ya guys. Oke, sekarang kita akan tes. Kita akan coba hidupkan apakah komponen yang kita sudah pasang tadi itu terbaca atau tidak. Oke, ini langsung saja kita hidupkan. Ini akan saya cek dulu di bagian BIOS. Ini tekan saja tombol F2 untuk mengecek BIOS di laptop Acer. Nah, sekarang kita bisa lihat di bagian BIOS ini SSD dan memori, ini memorinya sudah bertambah 8 GB. Sedangkan untuk SSD yang kita pasang di BIOS juga sudah terdetek Lexar 256 GB SSD. Oke, sekarang kita tinggal memindahkan saja atau migrasi sistem operasi dari hard disk ke SSD yang baru yang sudah kita pasang tadi. Oke, sekarang kita tinggal memigrasi saja sistem operasi dari hard disk ke SSD. Jadi di sini kita akan membutuhkan satu aplikasi yang sangat gratis, yaitu aplikasi Macrium Reflect. Nah, jadi untuk aplikasinya ini silakan di-download saja di websitenya macrium.com. Nanti juga link downloadnya akan saya sertakan di deskripsi video ini. Oke, langsung saja kita akan buka aplikasinya. Ini aplikasi Macrium Reflect. Ini tinggal kita buka saja. Ini jika muncul pilihan yes, kita pilih saja yes. Nah, sekarang kita akan memilih partisi yang akan kita migrasi ke SSD. Jadi di sini kita tidak akan memindahkan seluruh partisi yang ada di hard disk. Jadi di sini yang akan kita clone yaitu hanya partisi sistemnya saja. Ini kita bisa lihat di bagian atas sini. Nah, sekarang kita akan pilih clone this disk. Ini bagian sini kita klik saja. Nah, sekarang kita pilih select this to clone. Bagian sini ini kita klik saja. Nah, sekarang muncul di bagian bawah ini Lexar 256 GB SSD. Nah, itu tinggal kita klik saja. Nah, sekarang kita tinggal memilih saja partisi sistem yang akan kita pindahkan. Ini partition 1 ESP, ini kita akan drag atau kita akan tarik ke bawah seperti ini. Ini kita lepaskan saja. Terus partisi 2, ini bagian sini, ini tinggal kita drag saja seperti ini. Oke, sekarang partition 3, ini partisi sistem, ini Acer. Nah, ini ya, kita akan pindahkan ini sistemnya ini. Kita akan drag saja ke SSD yang masih kosong ini. Terus terakhir partisi recovery yang bagian partisi 6. Ini jika muncul seperti ini tinggal kita drag saja seperti ini. Oke, sekarang kita pilih next. Ini sudah kita tentukan partisi yang akan kita migrasi. Sekarang pilih saja next. Terus pilih next lagi. Nah, sekarang kita pilih finish. Ini muncul di sini. Oke, kita pilih saja finish. Nah, sekarang kita pilih
oke saja. Ini pengaturannya seperti ini, tinggal kita pilih saja oke. Nah, ini kita akan tunggu saja proses ini sampai selesai. Ini bisa memakan waktu sekitar 1 jam, 2 jam ya. Tinggal kita tunggu saja prosesnya. Oke, ini tinggal kita close dulu. Kita tunggu proses selanjutnya lagi sementara berjalan. Oke, sekarang proses migrasi sudah selesai. Ini tinggal kita oke saja. Terus ini tinggal kita pilih close. Nah, sekarang aplikasinya kita close saja. Oke, sekarang proses migrasi sudah selesai dan berhasil. Oke, sekarang kita tinggal merestart saja laptopnya dan kita tes apakah proses booting berjalan dengan baik atau tidak. Oke, sekian video dari saya. Semoga video ini bisa bermanfaat untuk Anda. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.